Cun tu i naingan yi uar deuh pawl ti, tu Lai party e ti, a cumi Tainginta party e, Tualto party e ti pawl kha an sikui in tla cem ṭheh phah phah ko i, an lo, Ciankhan yi le ralhrang pawl i an lo tuah dan kha a lang ṭheh zo tikah ti, kha pawl i rangah hnuaihni pahnih khat hman khi ṭih um sak sawn khi an si. Ziang an tong ding, mipi nih hi tluk a huami kha cu in kai ding maw, in tuah maw, duh ding maw, in kai thei lo le hla ral ihsin in phom ve ding maw timi, in kap ve pang pei maw, sniper phunphun a um zo tikah, khavek pawl tiang ṭih khi a nung sawn. Ni hmaisa deuh ah, Siama Pui kha nangmah nih caan in run hmangsak awla mipi hnenah sim duh le rel duhmi na neimi pawl nangmah nih caan hmang dingin kan lo pek maw? A si, ka lungawi ngaingai. Kha kan rak bet tam deuh ngai i, ziang kha lo le kan theithiam aw pei i ti kha hmaisa bik ah ka vun sim duh i. Cule, ti zo vekin mitu ah kan rak rel rero zo i, tu i kan dothlengnak kan ti pei cu, hi kum 5 sung kan feh zomi hi beidong san thei le cawlmen san thei kan si lo kan timi kha kan thinlung ah kan ret poimaw zet ding tiah ka ruat. A san cu ziangahtile beidong san men ti tikah tu ah beidong lo le thathlah loin kan mipi ralkap pawl hi sidan ah an um rero i, cang thei tawkin kan ram le miphun hrang, kan mipi hrangah nasa tein ral do in an nunnak ui loin pumpek awkin ke an kar rero lai fang a si. Cuvek thotho in, keimah hi Home Affairs ka si ruangah Home Affairs lam malte vun ṭheh sehla, vun bet sehla, kan palik pawl tla a cang thei tawkin, ṭhopu lam in maw siseh, a dangdang in tu ah hi an cangvai rero lai fang a si. Hnathnih cem ah an cang pei cu khat lam ah cu hriamhrei kai pawlkom pakhat an si ve nak par ihsin, defense thawn cang thei tawk bawm awkin ke an kar rero i, cuvek thotho in khat lam ah anmah i palik hnaṭuan tla kha thlah loin ke an karpi rero lai fang a si. Sim duhmi cu, cuti vekin thathlah lo le beidong lo i ke a kar reromi kan miphun ralkap pawl tla kan thinlung ah ruat in tha kan thlah lo cio pei uh. Dungin tunsan a si le dothlengnak a tuahtu reromi pawl, kannih pawl tla hi cu, kan mipi ralkap lala tla siseh, zianghman lo men ah a cang ding i, damiah a sin maw, tapung a sin men maw cang thei ringring kan si. Kan mipi in tuni tiang thathlah lo i ke in karpinak ruangah tuni ah a sunglawi zetmi dothlengnak hrang i ke kar rero kha kan si ruangah dungin tunsan lo ten ke in karpi hri uhla, in beidong san siang lo ten ke in karpi hri uhla, zalennak a cemnet tiang kan sualsuaknak tiang ah hi pehzom in kutkai in ke kan kartlang vivo pei timi kha ka sawm awk bet duh. Cu lawng si loin tu ah kan dinhmun ruangah inn le lo nei nawn lo, inn le lo nei lo bang i vakvai reromi, ralkian in caan a hmang reromi tampi tla an um. Cumi pawl tla kha ruat in kan ti thei tawk suah in ke kan kar vivo pei, kan ṭang hrih pei, tha kan thlah hrih lo pei, a nung Pathian kan lam ah a um, a nung Pathian in in bawm, a nung Pathian in in ṭanpi rero, kan tha kan thlah hrih lo pei, cang thei tawk in cak sin in ke kar kan tum ding i lungrual sinsin le ṭang sinsin in kan thane tiang ṭang in ke kan kartlang pei uh timi te kha netabik ah kan caawk duhmi sisehla, tu ah kan ti reromi himi vanzam kapnak tla hi a thupi ngaingai. Himi kan nei thei, hinakin nasa sawn i ke kan kar thei a si ahcun kan do reromi ralhrang tla hi hinakin an buai ding i, hi aiin nehnak tla kan co vivo thei ding i, kan tumtahmi lamzin ah tla nasa ten ke kan kartlang thei vivo dingmi a si ruangah ramsung ramleng i a ummi mipi zaten kan lo rinsan, kan ram le miphun hrang ruahsannak tumpi thawn ke kan kartlang vivo pei timi te kha kan caawk duhmi si, lungawinak tampi ka nei. Len Pu Sawm, nangmah nih run pehcih mai awla. Awle, lungawi nasa, ṭong thiam hi a har zet i, kei tla cu ka ṭong hnu thawn, ṭong baibah cun thil ka thei felfelmi hman kha vun sal zik ah ka hngilh ṭheu ti vek kha um tikah, ziang aw ti ṭha. Kha cu kan duh ruang tla si cuang lo i, ngaiharnak a um khalle cu, kannih kha cu, za ah za thinlung pek ih kan ṭongmi rori a si ve tikah ti a caan le hlanlai tla cu kan rak ṭap ciamco ṭheu kha kan ral do pek tla cu kan ralkap pawl an thi ti kan thei le kan rak reihsia tuk, kan ṭap ringring ih atu hi a rei a rei ih kan reihsia lo tinak si loin a ṭap tiangtiang timi kha a reh deuh kan i kha, kha ti vek kan si tikah ti, ṭap cingin, hni cingin, hata tuah phah thawn, ṭongkam thiam lo cing thawn rori kha mipi lakah kan rak lang ṭheumi si, kan tlin lonak cu ziang aw ti ṭha ti. Cun kei tla cu ka ṭong hnuhnu cu hiti live ka to ah hin in comment sia khal le ka zoh cuang lo. Nan duh le comment sia in comment khal le a hlanlai ta cu comment sia khi khatlam te deuh pawl nih khin ṭhuat ringring ko cu ka thei. Kan nu sawn te rak zoh ṭheu ih kei cu ka zoh lamlam lo, ka gei uh saimi tla si cuang lo ih ti. Cumi kha ka run sim duh si. Ral kan do ih kum 5 kim thlang, mipi tla kan thawh nasa, kan thawh zet ko. Nan ziang khal lo le kan ṭheh hlan lo cu kan tuah rero ṭulmi si, dothlengnak timi cu ziang ka ti ding, leilung tlun dothlengnak hmaisa a rak feh pawl tla kan thei ṭheh ko. Tamai a ya in maw, ziang kan nai deuh pawl tla cu ziang si, a tak vek tluk in tla kan theimi tampi um ko tikah, tu ih leilung tlun ih ralhrang ummi tete ah tla kan himi Kawl, ziang si, Lumiuci ralhrang thinlung hi a sia pawl ah rak tel ve rori, tu Iran pawl ti vek ti. Curuangah hiti men, ziang ka ti ding, neh dingmi ah kha a ol lo zet ka ti pei cu, mipi thih le hloh le ziang cang timi kha zianghman gei uh an saih lo tuk tikah, sinan vun ruat uhla, democracy deuh maw, tu Bangladesh ti vek ti, cun Nepal ti vek a ziang maw, Sri Lanka ti vek kha sanda piah men ah an ṭheh thei cu ti, a thi hnuai hni cu um ve ko nan, asinan tu Iran tla nasa zetin feh nan Kawl, himi kan Kawlram hnakin hman a rauh deuh lo maw an kap awk dan ti tiangin ruah ding tiangin khi a cang ve ko. Sinan lungruh, lungkhauh timi kha cu khi hlanlai sin kan Bible sung ihsin kan thei cia thluhmi kha a si ko tikah, kan do neh hlan lo kan do ṭulmi a si. Cunah an tlak rero ko, tlak cuahco ko timi kha si. Tu ah hi mipi hnenah a sung lo a si lo, mipi hnenah a sung ruangah Tuluk hnenah, ziang ka ti ding, khukbil in cuin a va khan. Tuluk hnenah kha, ziang ka ti ding, sal vek cang dingin kha ka sung ti piah duh lo ruangah ti leiba thawn phunphun thawn a va khukbil in a va bia tluk si tu hi. Ral a sung lo si lo, a sung lawlaw. Cumi kha kan thei ṭul. Cumi kha lettui in kan do rero ṭul. Khimi Sianram an do lo ruangah Sianram nih an letkhan an dinpi timi khi a si hrimhrim lo. Lancawng tampi in on ko, cerek tla in hawlpi, an tuah, lungwah an duhmi cu si lo nan Tuluk PR le Tuluk rampi a si ve tikah an celh lomi tampi a tel. Sinan an duh ruang em em ih fehmi cu si lo. Sinan mipi hrangah, ram hrangah a ṭha bik ruat in an awk he hrihmi khi si. Cun ralhrang tla a cak salpang thei a si le, kha pawl kha bom in thlak lo ringring ding, in do sal lo ding timi kha an ruat lamlam lo, in do leh tengteng ding timi kha an zum tukmi si ko. Curuangah khan tu dothlengnak, do awknak hi a reh meimei lo ding ti kha kan thei ṭul. Cun mipi tamnak ti tu ah Rangoon lawng khi a lang lo, a lang thei hrih lo kan ti pei cu, a har ve ruang tla si thei. Cun daite um le nuam tuk ih um kha an rak cinpa ruang tla si thei ti. Asinain a ṭhet, a hniami ihsin khi tampi a vung lut zo. Cun Irrawaddy ṭangin Paku ihsin te, Makui ihsin, Yakhain ruangah le Karen ruangah khi tampi a lut zo. Curuangah cun a kai kangmi khi tam tuk zo si ruangah ralhrang hi a sung tengteng thotho leh ding timi kha kan thinlung ah kan ret ṭul. Cun tu ih naingan yi uar deuh pawl ti, tu Lai party e ti a, cumi Tainginta party e, Tualto party e ti pawl kha an sikui in tla cem ṭheh phah phah ko i, an lo, Cian Khan Yi le ralhrang pawl i an lo tuah dan kha a lang ṭheh zo tikah ti, kha pawl i rangah hnuaihni pahnih khat hman khi ṭih um sak sawn khi an si. Ziang an tong ding, mipi nih hi tluk a huami kha cu in kai ding maw, in tuah maw, duh ding maw, in kai thei lo le hla ral ihsin in phom ve ding maw timi, in kap ve pang pei maw, sniper phunphun a um zo tikah, khavek pawl tiang ṭih khi a nung sawn. Cumi lengah ziang a ra lai ding ti si le cu tute ka relmi, atu yawng Ngingchian Yi, Ngingchian Yi an ti awkter ding. Cumi in kha mipi thinlung kha hnaihnok zet ding. Asinain piatpiat tata i raldo pawl cun khami men ah zianghman kan thinlung a hnaihnok cuang lo ding, kan do rero ding, kan do rero ding, neh hlan lo kan do dingmi kha a si timi te kha sisehla. Cun tu sim rero vekin ti kan nau le kanmah thisen zom rori, nunnak liam tam tuk a um zo, kutke ti mithmai, taksa peng phunphun kim lo tiang i rak tuar tam tuk kan um zo. Cuvek tiang tiang tla kha kan ruat tin, himi khi san deng tiang ukchuk i ṭha le zalen zet i kan tlangleng theinak ding kha kan tesinfa hrangah tufang i kan tuah lo a si ahcun, tu hnu i himi i kan sungawkter i kan ṭih i kan tuah lo i an caksal ngah pang hnu ahcun hi hnakin kan tuar sinsin ding, kan har sinsin ding timi kha a fiang tukmi a si ko ruangah, neh hlan lo kan do ding. Cun ziang ka ti ding, sumpai a um cun maw, Kawlram i rem lo, atu i Rangoon lu nge tete pawl ti vek tla khi an ra tlan thluh le duh thotho ding cuvek a si. Sumpai a um a si ahcun, kan ralkap ah kan hmang thei, mipi lakta kha kan hmang theimi si. Curuangah sumpai ngah dan kha kan lungrual tein kan ṭang le ralkap tampi kan nei ding, hriamhrei ṭhaṭha kan nei ding i kan ram siseh, kan miphun siseh, kan humhim awknak ah kha tampi a ṭangkai ding timi kha sumpai kan ṭul nasa timi kha a run sim ka duh. Cun tu hi America hna ah a lut si pei maw, Kawl a hala nawn in tarin hi a lang thok i, Kawlram hrangah mizan ka ngai ngah i, a dangah ka hawl rero nain ka hmu nawn lo ruangah, Kawl a hala men a rak si pang tla si thei men, ka sual tla si thei. Kawlram hrangah 6.7 billion rori kha Kawlram hrangah America nih, ziang ka ti ding, sanction a nei ve timi kha a um thlang tikah cu, Kawlram tla hi a thinlung ve thlang si pei maw ti vek tla kha, khavek te ziang ti zong in a feh ding, ziang tin a si timi tla kha hna tong em em in, malte piong le um pang pei maw timi te kha cu run rel tel ka duh i si. Cunah hi ralhrang sual lutuk hi a sung lo theih lo, kan neh hlan lo kan do ding, kan neh tengteng ding timi te kha ka run sim duhmi sisehla. Cun kan zaten tu hlan i bang zetin kan ṭuan ko nain, kan ṭang hrih pei, kan kut sup lo ten kan ṭang hrih cio pei, kan ralkap pawl phurnak siseh, kan ralkap pawl i cak sinsin theinak dingah kan thinlung thlacamnak thawn siseh, sumpai thawn siseh, idea phunphun kan pek theimi thawn siseh, kan ṭangtlang cio pei, lungrual ten kan ti ahcun kan neh tengteng ding a si ti kha run sim le cah duh thei, ka neih thei tawk sisehla ka lungawi.